মন্ত্রী ফানসে ফ্রি অটো বাংমায়া খুব ফ্রি কে ডক্টর বিশ্বজিৎ দেববর্মালে বলে ফ্রিসি বাগে টংখা মঙ্গানাসি বাগে টংখা বলে যে মন্ত্রী হিনজানাই নেতা হিনজানাই বরকলে অটো ফানসে থাইসা ফুনো ফ্রি রিমিয়াখো গরিব বড় রকন বলে বিশ্বজিৎ দেববর্মালে বলে ফ্রিসি বাগে টংখা অমনো যে সিনাই নুংনাই অকরা সাকার রক কনফিউজ অংই টংখা ববা kaisa borok khai bakpar hino kaisa borok khai kaham hino omono bo tamo business khai bo auto bakma kha bo tabuk silaya ko ani video katala joton lam sokko joton sari kaham ngai no kaham de tongbai ke sabai ge ang kha ko norok no joto kaham na hina ang kaham na ngai kokhai ma haise tabuk susi media asuke ten choli tongo sabo hinke doctor biswajit debbarma doctor biswajit debbarma bo double doctorate khaija Ngay bono tabo social media asuke kokti se tongkha baksa borok ngay baksa borok khai kaham hino baksa borok khai hamya hino bono baksa borok khai hino Dr. Biswajit Debbarma bakpar se badwa se bo borok no thokai se ngay bo social media bo asuke wansa bai bujamani omo rok asuke borok bare khaisuka bono ngay baksa borok khai bono kaham hini sawa bo borok kaham je ni hindi sago angkai bo bagoi tongo bo auto bagman bo nungoi tongkha bono angkai tai kaisa bo bara rongkha lama o dakong satiyoi o lama jaga lama na tiye dakong satiyoi netarong no rangsa bo hinai asake bara rongja oro bo angkai bo sarai ke bini business ta business khai sarai ke sayani bagai boro asuk romai maya ndo khata mo bo ba khai ke auto rok bagai mangkha hinai borok baksa busu wanai tongkha Ngay asuk neta rok hindi MLA hindi neta hindi montri hindi borok se auto bagai maya angke Dr. Biswajit Debbarma bole auto bagai tongo hingke kunu se khaya bo auto bagai tongmana hingke omno lukurok baksa busu lukurok bo wanai tongo tamo business khai bo asake auto rok bagai mangkha hingke bo sarai ke sanana ya tamo business khai omni bagai lukurok confuse ongi tongo Ngay baksa borok khai kaham hino baksa borok khai hamya hino hini tongkha bono angka bo sobo kaham sobo hamya tabu bo romai maya kho bo kaham da bakpar da ombo romai maya kho angkai bo jodio bo kaham khai tong hingkai to kaham no tabo auto rok bo bagai tongmana nungo angkai bo jodio kaham khai angkai kaham no angkai hamya khai angkai hamya no angkai mo jungbo kaham hino bo saimaya hamya hino bo saimaya Ngay tabo kisa social media asake bara longo tongkha bon tiye kok thani masaman sang Ngay Tripura ba asake tai kaisa bara longo tonga supasta musamani ngay bihani haike Tripura ba asake musamani bara longo tonga tereng choli tonga ngay baksa busu okara sakara rok ta khu buhurok borok sai tongkha je sinai nungnai okara sakara rok sai tongkha oma haike musamani okara ni busakang roga asake man kuri ke ma hakire musamaro khamya angke ya kaham ke musakai hamka mong hina ma hake baksa borok rok salai tongkha ngai kisa deras rok lamani kisa hamya hin rok baksa busu salai tongkha ngai tabo bare hasni no se surungoi tongkha Tripura bo hinai baksa busu salai tongkha ngai omonoti ang kokthai thani masaman se ang ke bono jotono hamya hiya ngai omonoti kokthai thani masaman se Ngay omono no ang masawa ngay kisa okora sakara botongo ngay serao khonai tongo ngay serao khonai bo nungkha ngay surung nai se ngay okora sakara ni bo man sonaman kore yongo ngay oma haki mosoi kisa kaham ke deras lai musaka ngay hamnai omon tiang thai sen kong masaman se